بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. Юха шуьга весет ду АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала шен кхерачаьрца, шен муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила луш не. Ай Дала хьарам дина долу хӀуманна герга ца доьлхуш, АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманна шайна юкъахь пардо латтаелуш не, цуьнан герга ма гӀолуш не. وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хилалуш не. يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, ويغفر لكم ذنوبكم, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, АллахӀ Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, кханалерчу къематдийнахь боккха толам баьккхина цо шена, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала къинхетаме ву. АллахӀ Делан къинхетамах ду вайна хӀокху шар чохь адам шен дахарехь дуккха гӀалат волу, Дела реза воцу хӀума дала тарло цуьнгара, нийса доцу хӀума да тарло цо, делахь цхьацца хенаш тӀехӀиттайо-кх АллахӀ Дала вайга тоба а дайтина, вай шега дерзийтархьама. Иштта деза денош, хаза денош, вай АллахӀ Деле дерза дезаш долу денош, вай дика Ӏамал ян дезаш денош ду вайна герга догӀуш дерш. И хӀун денош ду хьуна аьлча, Зилхьиджа беттан 10 де ду уьш. Иза 10 ден гонда церах лаьцна хир ду вай таханлера къамел. Уггар хьалха и 10 де деза денош уьш хилар вай тӀе нисдо, хьан боху вайга уьш деза ду? АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен сийлахь долу Къуръан чохь шеца дуй биъ долу денош ду-кх уьш. Вай АллахӀ Делаца бай дуй баа йиш йолуш дац. АллахӀ Дела шен луучунца дуй баа йиш йолуш ву. АллахӀ Дала дуй биъехь, и хӀума коьрта хӀума хилар, деза хӀума хилар хаа деза вайн. والفجر وليال عشر аьлла, дуй биъна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала, وليال عشر бохуш долу аятехь лууш дерг дукха болчу Ӏеламнаха иза Зилхьиджа денош ду уьш аьлла. Делахь цхьаболу муфассирунаша Мухьаррам долуш денош, мархи баттара тӀаьхьара долуш долу 10 де, и Зилхьиджа долуш долу 10 де, и дерриге чулоцу аьлла. И дерриге чулаьцчи, и Зилхьиджа денош цу юкъа догӀуш ду вай, уьш шаьш элчи, уьш хьала вахьа цу юкъахь ду вай. Цундела АллахӀ Дала шеца дуй биъ долу де ду иза, денош ду уьш, деза де денош ду уьш. АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу денош хьокъехь боху вайга. أياما معلومات аьлла ду. ويذكروا اسم الله في أيام معلومات аьлла. И أيام معلومات билгал долуш долу денош дукха болу Ӏеламнах, царах Ибн Ӏаббас ву, Ибн Ӏумар ву, цаьршимма иза Зилхьиджа долуш долу денош ду уьш аьлла. Цхьаболчара и йовмун-нахьр, вай урс хьокхуш долу де, цул тӀаьхьа догӀуш долу кхо де ду аьлла, Ӏеламнехан дош ду кхузахь, делахь дукха болчара иза Зилхьиджа денош ду, أياما معلومات аьлла, билгал долуш долу денош аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь уггар хӀокху дуьненахь уггар деза денош ду аьлла хьахийна ду Зилхьиджа. Муха боху? أفضل أيام الدنيا, хӀокху дуьненахь уггар гӀоле, уггар деза денош, أيام العشر аьлла, иза 10 де ду хьуна аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И деза денош хилар кхин хьан тӀе нисдо вай аьлча, вай Ӏарафа де, иза хьаьж тӀе ваханчун, хьаьж дехка ваханчунна уггар коьрта рукн ю иза. И Ӏарафат, и рукн кхочуш ца йича, и хьаьж хуьлуш дац цуьнан. الحج عرفة аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Ӏарафа де хӀокху денош юкъахь долуш долу де ду иза. Цул совнаха иза Ӏарафат денахь марха кхабахь, цӀахь волчун ду иза хьаьж тӀе вахана а воцуш, АллахӀ Делан Элчано ши шо къиношна гечдо аьлла, деза де ду иза, и деза де хӀокху денош юкъахь ду. Цул совнаха йовмун-нахьр, вай гӀурбан де, иза денош юкъахь долуш долу цхьа де ду иза, и деза денош хилар тӀе нисдечарах ду иза. ТӀаккха Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: أعظم الأيام عند الله, Далла гергахь уггар сийлахь долуш долу де, денош доцуш ша цхьаъ де аьлча, йовмун-нахьри, урс хьокхуш долу и гӀурбан де ду хьуна аьлла. ثم يوم القر. Кхин хӀун бахьана ду хӀорш деза денош хилар аьлча, хӀокху денош чохь йиъ Ӏамал цхьаьна гуллуш ю. Марха кхабар ю, ламаз дар ю, хьаьж ду, сагӀа далар ду. ХӀокху деношкахь санна йиъ Ӏамал вовшах кхеташ, цхьаьна кхеташ я яц. Цундела деза денош ду уьш. ХӀара санна долу деза денош тӀедехкича вай хӀун дан деза ткъа? Вай муха къобалдан деза хӀара денош аьлча, уггар хьалха цхьа мавсиму ттаӀат эр ду вай цунах, цхьа АллахӀ Дала хьо муьтӀахь хуьлуш йолу хьуна цхьа хан тӀееача, хьуна цхьа билгал а дехна деза денош тӀедехкича, уггар хьалха вай дан дезарг тоба ду-кх. АллахӀ Деле дерза деза-кх вай, ат-тавба садикъа хила деза-кх вай. ХӀунда аьлча: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай муъмин нах, аьлла АллахӀ Дала кхайкхам бина, «توبوا إلى الله توبة نصوحا», аьлла. Тавбатан насухьа бохуш дерг даггара дина долу, цӀена дина долуш долу тоба ду иза. «وتوبوا إلى الله جميعا», аьлла кхечу аятехь. Массара АллахӀ Деле тоба дойла аша, «أيها المؤمنون», аьлла, муъмин нахе кхайкхам беш, «لعلكم تفلحون», тӀаккха декъала хилчарах хир ду шу аьлла. Тоба дар бусалба стегехь даиманна хила дезаш ду иза, амма хӀара санна денош вайн тӀедехкича, хьала а вахьа тоба дан деза вай. АллахӀ Деле дерза деза вай, хӀара дика Ӏамал цӀена хьо АллахӀ Деле вирзина а волуш, даггара тоба дина а волуш, и Ӏамал елхьама, цунах йолуш йолу ял хьайна кхачам болуш хьаэцархьама. Цул совнаха хӀокху деношкахь и Ӏамал йийр ю аьлла, даггара ният хила дезаш ду вай. Ал-Ӏазм, гуттар а даггара ният хила деза вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». فينا, Шен некъахь къахьегначунна боху АллахӀ Дала. Къахьегар хӀокхахь АллахӀ Дала муьтӀахь хиларехь долуш долу къа ду. Цундела «لنهدينهم سبلنا» боху. Субула сабил бохучун жамӀ ду. Хьо АллахӀ Дала тӀевуьгуш долу некъаш дуккха а ма ду. АллахӀ Дала хьо муьтӀахь хилуш долуш долу хӀума дуккха а ду. И санна долу Шена муьтӀахь хила йолуш йолу и некъаш дӀайоьллур ю, некъаш дӀайоьллур ю хьуна боху АллахӀ Дала. Шена муьтӀахь хила волуш волу хьуна и Ӏамалш йовзуьйтур ю хьуна, гойтур ю хьуна, цу тӀехь аьтто бийр бу хьан боху. Иштта къахьега деза вай, и Дала муьтӀахь хиларехь, цу тӀехь къахьега деза вай, цул совнаха АллахӀ Дала Ӏеса хир долуш долу хӀуманна гена довла дезаш ду вай. Иза даиманна хила дезаш ду вайгахь иза, амма хӀокху деношкахь къаьсттина дагадаийта деза вайна иза. ХӀара деношкахь вай ян езаш йолу Ӏамал билгалъяьккхина вайна. Уггар хьалха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара денош дуьйцучу хенахь: «ما من أيام العمل الصالح فيها», цхьаллиг вара цхьа де ма дац хьуна дика Ӏамал шена чохь АллахӀ Дала дукха езаш, «هذه الأيام», яъни أيام العشر, хӀокху деношкахь санна аьлла, хӀокху 10 денахь йина йолу Ӏамал АллахӀ Дала уггар дукха езаш ю. ТӀаккха муьлхха а Ӏамал салихь аьлла ду хӀокху, дика Ӏамал аьлла. Дика Ӏамалш дукха ма ю. Царах ю, масалан, марха кхабар. АллахӀ Дала еш йолу уггар дика Ӏамалшах дика Ӏамал ю марха кхабар. ХӀокху 10 денахь вай марха кхабахь гуттар а дика ду иза. 10 денахь ца кхаьбначо Ӏарафа кхаьбба кхаба деза, я оршот де, я еарде кхаба деза, я кхо марха кхаьбба кхаба деза 10 деношкахь, хӀунда аьлча и йолах вай ца довлийтархьама. АллахӀ Дала хьадис къудси чохь бохуш ду, Делан Элчано боху, Дала аьлла аьлла: «كل عمل بني آدم له», массо а Ӏамал адамо йина йолу цуьнан ю, «إلا الصوم أو إلا الصيام», марха доцург, «فإنه لي وأنا أجزي به», аьлла. И шен ду, ша цуьнан ял лур ю аьлла. И шен ю алар билгалдаккхар бахьана хӀун ду аьлла вай дукха хӀокху чохь дийцина, иза вай хӀинца юха дуьйцур дац. Делахь хӀокху хьадисо вайна хӀун гойту, и марха кхабар еза Ӏамал ю, дика Ӏамал ю, хӀокху деношкахь яхь гуттар а дика ду иза. Цундела 10 де вай кхабахь, гуттар а 10 де аьлча, 9 де вай кхабахь, 10-гӀаниг йовмун-нахьр Ӏийд де ду, и кхаба мегар дац вайн. Цул совнаха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхобуш хилла деношах хӀун ду хьуна аьлча, хьадисехь деана ду, 9 ذي الحجة, и Зилхьиджа 9 де кхобуш хилар цо, ويوم عاشوراء, Ӏашура де кхабар цо, وثلاثة أيام من كل شهر, хӀора баттахь хьала юкъара кхо де кхабар цо, иштта оршот де, еари де кхабар цо аьлла. ХӀокху цо кхобуш долу марханаш юкъахь далийна ду вайна, и Зилхьиджа 9 де цо кхабар аьлла. Сахьихь долуш долу хьадис ду иза. Ай, хьалхарниг хӀун ду вай, дика Ӏамал марха кхобар ду вай иза деношкахь, Дала мукъ лахь. ШозлагӀа хӀун дан деза вай аьлча, Дела дукха хьехо веза вай. Дела дукха хьехо веза, Аллаху акбар ала деза, ла илаха иллаллах баха деза, алхьамдулиллах баха деза. И такбир вай дан дезаш долу, иза нахана хезча, хьо воьдуш, вогӀуш, даимана ахь дан дезаш суннат ду иза. Тахана и суннат вайна юкъара дӀадаьлла ду. Вай Ӏийд денахь хӀокху маьждиг чохь олу иза, амма арахь нахана хезча, я хьан вогӀуш новкъахь хьан цӀа, я базарахь цӀа хьан олуш дац вай иза. Амма и алар суннатехь ду. И суннат вай дендича, дика суннат ду иза. Дела хьахавар. «ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات». Вай ду хьалхара далийна долу аят. Ай, «في أيام معلومات», и Зилхьиджа денош ду элира вай, ай, «يذكروا الله», иза деношкахь цара Дела хьахавар. Дела хьахавар ву цо, ла илаха иллаллах аларца, Аллаху акбар аларца, иштта кхидолу азкарашца. «ما من أيام», боху кхечу хьадисехь, «أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن التهليل والتكبير والتحميد», аьлла ду хьадисехь. АллахӀ Дала дукха езаш ю шуна хӀокху деношкахь йина йолу Ӏамал, хӀокху деношкахь йина санна Ӏамал, кхин Ӏамал АллахӀ Дала дукха езаш яц шуна, аша тахлил, ла илаха иллаллах дукха бохийла аша, ат-такбир, такбир дукха дойла аша, ат-тахьмид, алхьамдулиллах дукха бохийла аша цу деношкахь аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хӀокху деношкахь еш йолу Ӏамалшах ю вай хьаьж, ал-Ӏумра. Тахана хьаьж цӀа боьлхуш цхьаболу вежарий, йижарий бу вайна юкъара, АллахӀ Дала церан къобалдойла иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху: «الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة». Къобал хилла долу хьаьж, цуьнан бекхам бац хьуна ялсамани йоцург. АллахӀ Дала и хьаьж къобалдойла церан, и ялсаманица дика бекхам бойла царна массарна, иштта хьаьж цӀа даха вай массеран аьтто бойла. Иштта дика Ӏамалшах ю вай йовмун-нахьр, гӀурбан денахь вай гӀурбанаш дер, вай хьайбанашна урс хьакхар, еза Ӏамалшах дика Ӏамалш ю, уьш хӀокху 10 деношкахь ю. АллахӀ Дала хӀокху 10 денахь Ша реза волуш волу Ӏамал ян аьтто бойла вай. АллахӀ Дала цу тӀехь иза Ӏамалх хӀокху деношкахь шорта беркат лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.